põletavamad vutiteemad võtab kokku Delfi jalgpallistuudio. Avavile annab Olipet. Tervist! Jalgpallistuudio taas kokku tulnud. Meil on 2. veebruar, meil on esmaspäev ja räägime siis Eesti jalgpallist. Ja räägime seda siis kolmekesi. Mina Heido Taljurand, minu paremal käel peadi Milano olümpiale sõitev Madis Kalvet. See on ta põhjus, miks täna siin saadet teha, et viimane kord, kui me seda meest näeme. No nii, kas oled elevil ka? Natuke ikka, tere kõigepealt muidugi. Natuke ikka nagu olümpiani suur asi ja spordiajakirjanikuna ilmselt ju kas ongi olümpia jalgpalli MM, 2 kõige suuremat sündmust, mida sa koha peal kajasta saad. Jalka MM-il meie koondist pole kahjuks veel olnud, et olümpial ikkagi on Eesti sportlased ka ja selles mõttes on kindlasti äge. Ma ei tea, kui äge saab olema seal see rongi ja bussisõit, mida saab teha ilmselt päevades, ma ei tea, 5, 6, 7 kuni 8 tundi võib-olla. Et seda võib-olla nii väga ei oota, aga ütleme suures plaanis tegelikult meil on väga korralik koondis ja meil on palju sportlasi, kes võivad seal olla seal esikümnes, heal päeval esikuuikas ja võib-olla väga heal päeval ka medalil, et selles mõttes on mida oodata. Nii ta on, minut. Me inimestatavad jalgpallijuttes rääksid olümpias minuti. Jalgpallijutte me saame Andres Ooperilt. Kuuled õige tuumem, kuuled Kuressaarel 3-2 Kalevile, ütles Andres Ooper siis Viimsi kaast peatreener. Kuule, kas üldse on mõtet seda esiliigat mängida sel aastal, et tõstame selle Viimsi meistriliigast ära ja ongi asi vaski, et kui see nagu öeldakse, et kui enne mängu pakutakse selline asi, siis loomulikult võtan vastu. Ma saan aru, et vaadates koosseisu, siis Viimsil kadusid, ma arvan, et sa kartsid rohkem, on ju? Jaa, minimaalselt, aga ütleme nii, et see aeg ei ole veel läbi, et ega vaatame, et aeg ei ole veel pihta hakanud, et siin ikka veel vaatame, mõni võib-olla tuleb juurde ja aga kas see suurim kadu on, kellest keegi rohkem kahju on, et ära läks? Allast ikka. Mis Allast tegema hakkas? Allast, tal on, ma ei tea, et võib-olla ei ole minu koht siin rääkida, aga töö on nagu ikkagi tulnud, mis jah, ei taha öelda, et segab, aga jah, et töö asjad on ja vaatab ja proovib, et ta päris see ust kinni meil ei pannud, aga hetkel jah, on nii. Et tema on kindlasti väga suur kadu. -15 on siin väljas. Ma tean ilma jutte, see on kõik mõttetum jama üldse ära. Me võime ikka ju alguses teha, et kuule, et võrreldes omal ajal asjadega, see on ikka teine tera siin lasta. Mida te teinud oleks, kui neid halle ei oleks? Ma kardan, et siis ei oleks pooli neid vendasid, kes praegu on alles jäänud, et ma usun, et Aafriklased oleks kõik olnud nägemist. Ja Jalgpalliliidu hall oli ka väga tore koht, kus treenida, aga seal on ikka -10 praegu sees, et ei ole mingit +10 juttu seal midagi, et meil on ikka väga super hall, et ma arvan, võib julgelt väita, et Eesti parim. Gert Kams vaidleb vastu sulle praegu. Okei, seal Paides on ka väga mõnus soe ja aga tulge siis. Kelle tuleku üle sa kõige rõõmsam oled või kes oli selline, et tuleku üle? Jah, et lisanduja või üldse, et kes jäi, et kas mõni väljamaalane või kes oli kõige selline, et ma ütleks pigem siis see, mida ma ütlesin, et 2009 poisid, kes on üles tulnud, et nemad pakuvad mõnusat konkurentsi, et nad annavad trennis seda intensiivsust, agressiivsust juurde, et ei ole nii, et ma võin siin palliga kaua tegutseda, et me nagu nõuame jah seda agressiivsust pressingul ja seda nad annavad ja see, kuidas nad üles on nüüd astunud sinna meeste jalgpalli, see on väga hea. Kaugel te sellest päris vormist olete, palju siin üldse välja võib lugeda, et selgite ära, hetkel meil on siis ütleme 6 aega laias lassuse päris hooaja alguseni. Kui kaugel te sellest olete, et kui me hakkaks mängima märtsi alguse Viimsi mängiks praeguse Viimsiga, et mis see suurim erinevus oleks? Kui kaugel nad füüskada kutid on? Ma usun, et on veel jah kõva maa minna, et me oleme pakkunud veel siin hommikusi trenne enne koolipoistele ja et näha on siin, praegu on siis 6 aega oleme teinud ja sellised esimesed väsimuse märgid tulevad ja et ongi, 6 aega on veel hooajani, et me oleme täpselt kuskil poole peal ja nüüd tuleb hakata manageerima
seda koormust öelda, et mõned on siin pisivigastused, on ju, et need kindlasti läheks suuremaks, on ju. Aga kuidas selgita siis lihtsale inimesele, nagu mina ära, et kuidas üldse see suures plaanis see füsika ladumine käib, et millal need koormused laes on, millal maha võetakse, et millal alustasid, et kuidas, oletame siin. No meil on nädalaplaan ikkagi, et aga ma mõtlen suures pildis, millal see kõige retsim füsika aed on, kus ainult tead see joostakse? Ja seda nagu, ma ei tea, meil vanasti, et lähme nüüd õue ja jookseme tund aega nagu Teituriga oli, et seda meil ei ole. Et pigem prooviks ikka platsi peal need asjad ära teha, nagu selline, nagu Hollandis oli ja sellega harjunud, et kuna on nagu mahtu ja kuna on kiirust ja et need on kõik see nädala peale proovime ära jagada ja siis see on koostöös siis füüsilise ettevalmistuse inimestega ja seal tehakse teste neile, et kuidas neil on need hüpped ja asjad ja et niimoodi pisitasa, et proovime ajaga kaasas käia, aga ega meil nüüd meeletuid neid GPS-e meil seljal ei ole ja kes vereproove ei võta ja et selliseid asju meil ei ole. Aga kas kaks sellist koolrunda, kui minna väga äärmustesse, üks on see Itaalia koolrund, kus sul võib olla 3 päeva trenni niimoodi, et vennad trennivad väljakul ja palli ei näegi. Natuke liialdades, eks ole, sa siia liigud, kui pall on siin, sa liigud siin. Me trennivad, jooksevad, nii et palli ei olegi. Ja teine on selline mingi lõunamaalik teooria rohkem, et põhimõtteliselt kui sa jooksed staadion ringi, siis ka palliga laias lastud, et ainult pall jala peal. Kui sa oled Hollandid asjad läbi käinud, et kui palju seda, sa oled ka rohkem seda, et ilma pallita ühtegi trenni ei tohiks üldse teha või? Ma arvan küll, et kuidas sa, ütleme, poisid, kes tulevad veel peale, kooli peale tööd tulevad meile sinna, siis me paneme nad pallita jooksma või? Ma ei tea, seda ma ei usu, et me müüksime maha, et pigem jah, selline Hollandi, et ka need jooksud saab ju peita mängude sisse ära, et suuremad mängud, kus on distantsi ja aeg ja kõik sellega tuleb natuke manageerida, et pigem siis ütleme seda Hollandi värki, et suured mängud, kus sa pead jooksma, et või siis on jah, kiired sutsakad, teravad sutsakad, et oleneb päevast siis, et mis päeval mida teha. Aga jah, et ilma pallita jooksu, seda on nad ka teinud, et ikka meil on ju jõusaalitrenn ka seal vahel ja et kas see jõusaali peaks ka nii tegema samal ajal kürtsid? meil on nagu üks jõukse trenn on meil seotud niimoodi, et ikkagi on platsi peal ka midagi, et aga üks on konkreetne jõusaal, et mina olen uuendus, mina teeks nii, et kui mina oleks treener, et ükski trenn ei ole nii, et sul palli üldse ei ole. Ma oleks täitsa, minu meelest suurim mure Eesti. Ühe kükke niimoodi kangiga ühe jala peal, teisega põlvega nagu pall, jah? Õige. Mina võtaks Eestis ikka väga palju rohkem sellised väga äärmuslikke treenereid. Seda nad saavad võib-olla enne jõusaali, nad saavad seal ees, selle jõusaali ees seal palli üleval hoida, see on nende enda lõbuks. Kurat, me tegime saade vabandan rohe kõigi kuule, et valepidi möla osa, me lõpus oleme alustanud möla, jumal küll. Igatahes, millest me täna räägime, täna on 2 osa, räägime hästi natukene välismaale minnud välismaal olevatest eestlastest paarist, kus on juttu rääkida ja siis meil on selline asi nagu meistriliiga muremeeter või paanikameeter, vaatame, kuidas ta läheb. Vaatame otsa, mis seisus on meistriliiga klubid 6 aega enne hooaja algust. Aga alustame sellega, mis ei ole nagu ametlik, aga Pärnu Vapruse, kõik ajakirjanikud ikka seda Pärnu Vapruse sotsiaalmeediat refreshiad vahepeal, kas tuleb. Aga mingites andmebaasides on juba kuulus meie noor suur talent Palberg on juba siis Association Sportive de Saint-Étienne ehk siis Saint-Étienne'i nimekirjas. Kõik vihjab sellele, et Palberg mängib alates jaanuarist Prantsusmaal. Tõenäoliselt kõik vihjab sellele, et Saint-Étienne on siis esiliiga klubi ja siis tõenäoliselt alguses natuke nii-öelda tuublist natuke madalamal ja siis samm-sammult liigub põhisatsi suunas on, me ütleme, selle osa lõikame välja, kui tuleb välja, et tiil on katki läinud, ei saa välistada, miks võib-olla asi viibinud on loomulikult see, et ma russin telegrammi sinna, tribüüni sinna viskasin ka ikka selle asja ära, et kui Eesti jalgpalluklubisse jõudis, siis oli peatreener juba vahetunud, mis on selline Eesti mängijate tüüpmure, et selline kerge kevadelik lähenemine on, et Saint-Étienne'is tõepoolest, et enne oli selline jutt alati, nice, et Norra treener, et see mõistab Põhjamaa mehi, et väga hea, aga sealne Eirik Horneland sai siis kingi asemel tuli Philippe Montagnier. Igatahes alustuseks me pole sellest Palbergi asjast üldse rääkinud. Madis Kalvet, miks sa oled pettunud, et Palberg läks Saint-Étienne'i?
ma ei ole pettunud. Vastu nüüd küsimus, miks sa pettunud ja leia põhjuse, miks olla pettunud. Muidu et ei tuleks selline ainult selline, et kas sa oled üllatunud, alustame siis niipidi? Sest Prantsusmaa on meil täitsa tundmatu maa. No ütleme jah, Eesti jalgpalli jaoks ta on ikka väga siuke must maa, et me seal ei ole käinud ja pole keegi, seal on mingi pakkumise olnud, et kunagi kinki seostati seal. Ma käisin proovil Metsis enne Arsenali. Baskotsid seal ju üle-eelmine suvi seostati, aga lõpuks ütleme, keegi ei olegi jõudnud sinna niimoodi mängima. Rasanauskas oli vist, kes läks Florast, leedukas küll. Oli... Kuidas seal inglise keeles sai midagi hakkama ka? Nalja teed. Seal oli kõik prantsuse keeles, mitte keegi. Louis Aha oli mul riietusruumis, ma mäletan, tema läks ju pärast Inglismaale, mitte ühtegi sõna, keegi ei rääkinud. Mitte midagi aru ei saa. Mis ma olin, 10 päeva, mitte käevärkider käite. Treener tegi üks ühele trenni, pidi kõik asjad ette näitama. See keele küsimus on minust üks selline, ma eeldan, et Palberg ei oska prantsuse keelt. Mine see tea. Mina sa tea, kunagi ei tea neid noori. Matter näitas, muidu loll meesena prantsus keelt oskab. Täpselt, jah. Aga igatahes üllatus selles mõttes on, et täitsa tundmatu maa, eks ole, ja esiliiga klubi. No üks on esiliiga klubi, aga teine on see ikkagi, ta on Prantsusmaal suur klubi, et see hiljuti just siin vaatas ka, mis summade eest nad mängijaid ostavad ja liigutavad, et pigem ta on ikkagi mentaliteedilt ja olemuselt on ikkagi, ma arvan, Prantsusmaa süke, ma ei tea, top 10 klubidelt vähemalt ja ajalugu on suur, fänne on palju, nõudmised on klubis suured, et selles mõttes võiks ju olla väga hea koht, et varasemalt ju räägid ka mingitest Belgiatest, Pooladest ja Põhjamaadest ja mis siin Palbergiga seoses räägiti, et selles mõttes jah, Prantsusmaa on mõnes mõttes nagu ootamatu, aga samas ütleme, arvestades selle organisatsiooni suurust, siis tegelikult ta läheb ikkagi väga suurde organisatsiooni, jah. Andres Opper. Selline, kuidas sa Prantsusmaa jalgpall kui selline, edada on ikka selline kõva väljarutse igal juhul, et jah, absoluutselt, et kui sa võrdled nüüd nende tippliigadega, ta on ju ikka see mis öeldakse, top 5 liiga, et kõvem ju kui Hollandi liiga. Aga ma küsin niipidi. Aga ta on esiliiga. Aga kui ma õigesti mäletan, võib-olla te võite parandada, siis minu meelest mingi hetk rindles ikkagi jutt, et Palberg ei taha minna tuudi duublisse, vaid ta tahab minna mängida edasi meistriliiga tasemel. Ta ei taha noorte jalgpalli, eks ole. Selle saates nüüd need jutud, kui sa loed seda Prantsusmaa meediat, et näed, kõigepealt läheb sinna 4. 5. liigasse, eks ole, sealt hakkab vaikselt tulema, et seda asja, et mingil hetkel mulle tundus, et tema eesmärk on minna tuuni meistriliigas mängima kohe. Ma arvan, et seda võib-olla presenteeritakse. Aga nüüd ta läheb, eks ole, võitlema päris suurde klubisse mänguaja eest, kus, esiliga küll, aga seal on ikkagi selge siht, et peame kõrgemal tõusma, eks ole, see klubi ajalooliselt kuulub meistriliigasse 10-kordne meister, sellest, ma polnud sündinud enam-vähem, kui viimase meistritiitli võitsid, ajalooliselt ikkagi suur klubi, aga see mänguaja vaade, eks ole, mõnes mõttes selline Rootsi kõrgliiga, eks ole, seal võib-olla oleks siis, võib-olla see loogilisem isegi olnud ju, või Norra kõrgliiga, et selline, et lähed Fredrikstadi teiseks ründajaks, praegu ta läheb, eks ole, Saint-Etienne'i 3. ründajaks paberil. Põhimõtteliselt küll, jah, et ta on ikka mõnes mõttes natuke sarnane selle Patrick Crystali keisile, et ta on ka nii-öelda Kölni duublis ja mängib ka 4. liigas, on ju. Et hea küll, seal on ka selliseid vanemaid mehi ka sees, aga jah, et mõnes mõttes ütleme, seda Saint-Etienne'i duublitele nii täpselt veel nagu uurinud, aga samas, nii palju kui ma olen lugenud ka seda kohalikku meediat, et seal Saint-Etienne'i see põhiründe, see Lukas Tassin, kes seal praegu on, päris siuke hinnatud mees juba 20-aastane ja see väärtus on ju ka 10+ miljonit, et temas nähakse nagu nii-öelda seda, sellest Tassini miniversiooni nii-öelda nagu omadustelt sarnane mängija. Lukas Tassan. Ühesõnaga, et kui tema nagu peaks eest ära minema, et siis nagu nii-öelda kasvaks alt täpselt nii-öelda samasuguste omaduste ja oskustega mängija nagu asemele. Ma olen aru saanud, et see, nagu see klubipoolne visioon on nagu selline. Jah, kui vaadata pigem, eks ole, vaadates neid ründavaid mängijaid, eks ole, siis selliseid vanus allab ühega, neid on mehi on oma jagu või ütleme sellised, et on nagu paar kogenumat meest, aga üldiselt noori on päris palju rootseisus, et seal justkui see loogika vist on olemas, et läbimurd. Ma arvaks küll, ta alustab ju trenni ikkagi esindusmeeskonnas ja eks seal ongi
tema enda see läbilöögivõime, siis vaatame ära ja ma arvan, et kindlasti näitab ennast heast küljest, et eks siis elu näitab, kas teda pannakse duublisse või saab ta juba esinduse, ma ei tea, siis pingi peale või ma ei tea, on see nii kindel, et ta kohe otse duublisse läheb, et eks see elu näitab seda. Haapsalu peal saistatakse, Haapsalu peal saistatakse, et ülemineku summa võib olla isegi miljoni kanti. Andres Opp, no see, kas sinu rekord ei peale siis liiaks üle? No jah, ajad on sellised, et ei aga kas tundub usutav, et mina algus tundus ebausutav, kuulus Transfermart, tervitame minu lemmik veebilehte, siis no seal tegelikult, mis ta oli siis, 8 meest on ostnud sel hooajal või siis suvel ja suvest alates, eks ole, vähemalt miljoniga, et 1,6 on selline raudnumber ja pluss, eks ole, enamike vanemad mehed oli seal, eks ole, üks noor serblasest paremkaitsja oli 2,8 miljonit, see tähendab, mida ma öelda tahan, tegelikult seal klubil raha on, sinna nüüd on seal taga on ameeriklasest omanikud, seal on see, kes see või direktor, seal on see kuulus ja Arsenali vedaja on üldse direktor on ja, et seal noh, tundub olevat, et see võibki miljon kanti olla äkki. Ja loomulikult tundub ja kõlab väga ebareaalselt selline 1,17-aastase eestlase eest, esiliiga klubi ja kõik asjad, aga kui sa lugesid siin ette ja et serblasest 18-aastase mängija eest käidi 3 miljonit veel, siis never know, et pluss siis need, noh, siis tunneme ainult rõõmu Pärnule, et palju õnne, et väga hea diil. Nimi, mis mul meelde ei tulda, oli Ivan Rasidis on siis see president, see on sul Arsenali ma arvan, Arsenali fännid, ma ei tea, vist liialt ei, ma ei mäleta sellist 10 aastat Arsenali vedanud, nüüd, eks ole, siis ta oli AC Milanis oli mingil ajal, eks ole, ja nüüd on tõepoolest ameeriklaste korkpostis ikkagi ära selle eelmisel aastal ja nüüd on, noh, see Krasidis on nii suur nimi, et selles mõttes ta on ikka jalgpallis selline väga hinnatud või nimi, et noh, tundub, et ambitsioon on sellel klubil ikkagi selgelt see, et me oleme seal eurokohtadel. Aga ma mõtlen ka, et kui su eest käiakse selline summa välja, see on ainult positiivne, et sinuga arvestatakse, sind ei lükata kohe kõrvale, et sulle antakse aega kindlasti, et see, et ole ainult mängija, anna endast trennis kõik ja jah, siis on, sul on kõik võimalik. Jah, see summa ka, millest nagu siin, noh, ma ei tea, millest me siin praegu keerutamine. Haapsalus räägitakse. Haapsalus räägitakse, noh, tegelikult see, kes nagu rääkis see inimene, see ise võiks kui teada 1,2 kahelt, päris nii-öelda podruga. See on nii kindel ei oleks. Aga noh, tegelikult jah, ütleme, ma ise nagu pigem eeldasin ka niisugune võib-olla mingi 500 000 või sinna kanti summat, aga kui see tõesti ongi, noh, miljon, arvestada, et ilmselt tuleb ka seal mingi edasimüügi protsent, noh, mis siis reeglina on seal võib-olla 10, mõni väga heal juhul 20 kandis. Ei, 20 kandis ta vist ei ole. No tänapäeval jah, pigem vist on nagu vähem, et kunagi olid need suuremad. See võib-olla on just see, et kui algul antakse vähem, siis summa edasimüügist antakse rohkem. Jah, võib-olla oligi see, et võib-olla Pärnut tuleviku mõistes rohkem nagu välja lõigata, nagu, et see võib natuke vähem selle võrra. No Rinjadas esiliigas siis hetkel 5, esimesed 2 saavad otse edasi ja ülejäänud 3-5 mängivad siis ülemineku mänge, noh, et see on see, kuhu Viimsi alati. Sai ära torgata. aga noh, seis on neil selline, et see teine koht on 4 punkti kaudusel, aga mänge on piisavalt. Mäng on piisavalt, aga noh, mis seal on, et see ambitsiooni näitab ka see, et noh, sa oled 5. kohal ja peatreener nägemist, et ja noh, see võib-olla see ambitsioon on selle klubi Palbergi vaates on võib-olla üks toredamaid asju, samas ka hirmutavaid asju, et kui su klubi ambitsioon on näha, et seda, et me lähme sinna, et ameeriklased tõmbavad raha sisse, me lähme, siis see klubi ei saa välistada, kui kõik läheb hästi, eks ole, et seda ongi selline suur klubi järgmisel aastal ja seal ei ole väga lihtne vist läbi lüüa. Ei tea, jah, eks suvel, kui nad peaksid meistriliigas kõrgliigasse tõusma, siis kindlasti on juba jälle uued mängijad seal ootel ja et meistriliigasse püsima jääda. Aga ma räägin seda, liigünn on põhjust nüüd vaadata liigünni, et mida me pole muidu vabatahtlikult ei vaata iial ja nagu ma ütlesin, mina Juventuse fännina liigünnist kõik staarid, kes on tulnud normaalne statistika 10+10 ja kõik tulevad ja on nagu nii pasad, et see, ma olen tunne, et ma olen veendunud, et see on maailma mingi ülehinnatum liiga hetkel maailmas on liigünn, et ma pole veel näinud ühtegi head mängijat, kes sealt tulnud on, põhimõtteliselt ma arvan mingi, noh, seal
igaüks võib lammutada ja tegelikult kaigas. Vot seda ma mõtlengi, et kui me läheme nüüd aastates tagasi, kui ma käisin Metsis proovil ju, ma läksin ju Eestist ja Teituri käe alt, et peab ütlema, et väga lihtsad ja kerged trennid olid nagu lõpuks, et ei tea jah, mis seda ei pidanud lumedes jootsma tund aega. Kui ma Aalborgi läksin, siis Aalborgis oli palju raskemad trennid, ma pean tunnistama. Aga ei, see ei ütle midagi, mis 20 aastat, 30 aastat tagasi oli, et selles mõttes, jah. No ma ütlen, ma pigem vist kõik selles mõttes põnevuse osas kiidame heaks, et selles mõttes, et oleks olnud selline Fire Nord ja nende U21, siis on selline taas, et noh, ma arvan, et ägena, uus Eesti jalgpallis lähti. Muidugi. Ta on jah väga teistmoodi valik või teistmoodi otsus, mida tegelikult pigem nagu eeldati, et eeldati pigem arvan jah, siia kuskile põhja poole mingit klubi. Miks sa siis, Andres, mis sul jäi puudu, et saada Mets? Ma läksin kohe peale seda Metsi Arsenali proovile ja seal läks ka iseenesest sa praegu ei vastanud, mis jäi puudu, et Metsi saada? Metsiga oligi see, et mina oleks hea meelega jäänud sinna ja nad oligi pikendasid, algul oli nädal, siis oli paar päeva rohkem, veel paar päeva rohkem, et kõik läks väga hästi ja mul oli see, et ma ei taha siit kuhugi minna, mulle siin väga sobib, aga jah, nii-öelda edasimüüjatel olid omad plaanid, et see Arsenali asi tuli ja Arsenali huvi ja siis ma ei tea, mis seal Metsis ju siis oodati, et ma ikkagi saaks Arsenali rohkem. Vaadati, et see Luis Saha on sinust parem, saad aru? Ei, no võib-olla, ei oska sulle öelda. Keelest nagu aru ei saa juba jama midagi siin üldse nagu. Ei tea seda ka, ei oska öelda, miks see sinna tagasi enam ei läinud. Ja oleks Arsenaliga, ma saan aru, diiliks läinud, siis oleks tõenäoliselt Saint-Etienne'i lainule seal midagi räägiti jah sellist, et Saint-Etienne'il oli mingid koostöö Arsenaliga, et oleks võib-olla jah, sama lugu, et lähed sinna, saadetakse siin duublisse, siis Arsenaliga oli, et liiga kõrge hüpe võib-olla Inglise liigasse, et oleks saadetud sinna. Mingid sellised jutud käisid, aga noh, need on ainult jutud linna peal. Mina ise ei tea neid. Paberid ninale ei pandud, jah? Ootame huvid ja loodame, et siis on ikkagi, et see väike takistus või see paus, mis siin mitu päeva ei ole välja kuulutatud, et see lihtsalt selline teelotehnik. No jah, seda tegelikult oodati jah, juba nädalavahetusel, et see asi nagu kindlaks saaks, et ja samas kui algus ju prantslased välja ütlesid, oli ka see, et paberimajandus vajab seal veel nii-öelda lõpule viimist. Et ootame. Ma palatu raudselt mingi lihtsalt tüsib raha juurde, ante nats villivad. Liiga vähe küsisin, liiga kiirelt olid nõus. Ilge raets. Hea meel, rääkides Arsenalis laenudel olevatest meestest, siis natuke on siin Eesti mängijad versus peatreenerite trall, see on päris huvitav. Me oleme teises veebruaris, täna lähevad kõik üleminekud kinni. Aga tundub, et Karl Jakobein vist ei saa sealt Bremenist minema, et oli lootust justkui, et äkki. Aga võta näpust, mis annab võib-olla lootust, et uus treener. Jah, et peatreener Horst Steffen sai siis ikkagi kinga, sest et Werder on mingi 10 mängu enam võiduta ja on tabelis täitsa sinna punasesse tsooni langemas, veel ei ole, aga on lähedal. Et oli küll viik ja viigist oli vähe nägemist ja kas see on nüüd, arvestades kõike, see on vist ainus hea uudis, mis on Einaga seoses, on see, et peatreener sai kindjana. Jah. Põhimõtteliselt küll, aga samas jälle on see, et kui palju see oma kasvandiku mängitamine oli puhtalt peatreener otsus ja kui palju ta oli ikkagi klubi üldine poliitika, et samas võib olla ka see klubi üldine poliitika, et meie mees mängib ja nii ongi. See on hea küsimus, Andres Opper, sina kui peatreener, Ivo ütleb sulle, et sa peab mängitama seda väravahti. Ja sulle meeldib see teine rohkem, kas sa mängitad seda, mida Ivo ütleb, vist küll on ju? Sa vist ei saa seal vastu. Prooviks siis läbi lillede ju kuidagi öelda, et kuule, et näed, see oleneb ju tulemusest, on ju, et palju sulle selja taha lüüakse, võib-olla see kuidagi see näitaks siis, et ma mõtlen siis Eina ja selle, mis iganes Mio Backhaus Mio ja konkurentsi kohta, et kui sul ikka puur kogu aeg täis lüüakse. No see muidugi, ma ütlen, et loodame, et kuskil ju võiks see asi tulla, et sa üldse ei võida mitte midagi, et prooviks teistmoodi, et äkki... Ma mõtlen ka seda, et see võiks olla järgmine käik ikkagi, et sa pead mingid muutused tegema ju. Ja Hein näitas ennast
hästi. No ma olen natuke Kodvaid on Hein tegi jats supermängu, Hein võttis 4 välja. Ma ikkagi olen natukene... Teise võitsid, ma ikkagi selle ütleks ka, et see... Ja nüüd näitab, viimased mängud näitavad, et Bayern võib isegi komistada. Et see jalgpalli folkloori minu eest, kui sa räägid keegi ja siis Hein tegi justkui 0 mängu Bayerni vastu vahest sa kuulad, et 2 supermängu, no ei olnud. Muidu oleks 8 olnud. Ja siis eks ole, kes veel, kellel veel ootamatult rasket läheb, ütles ka, et oli Tamm tegelikult, Alex Mattias Tamm siis, et läks sinna Livingstoni ja me mõtlesime, läheb esiründajaks, saab lammutama, see on liiga, vaata. Aga tegelikult ta eriti sinna, vahetusest ainult peale, aga seal juhtus ka see, et David Martindale vallandus ja ise vallandus ennast. Vallandus, jah. Ei, ta läks ka spordidirektoriks ja siis teine mees tuli üle, et no see on Tamm, kuskil vist Sotternetis oli ka intervjuu korraks, lühi intervjuu. Ei, see oli refereeritud välismaa seda asja, et ütles ka, et ootamatult raske on ikka. Et ei ole see, et lähed Sloveenias Šotimaale ja on äge, et pidigi olema selle rõve pusimine ja vaja parjumist. Ilmselt, kui tegelikult võttagi niimoodi, tegelikult ju Šotimaa liiga keskmine tase ilmselt ongi kõrgem kui Sloveenia liiga keskmine tase. Ma nii kindel ei ole. No. Ma usun, et see on britilikult selline intensiivne lihtsalt, et tempo ja asjad on võib-olla teised, et ma usuks seda, et nii palju, kui ma käisin Ojamaad omal ajal vaatamas seal Šoti liigas, et selline mõnus britilik andmine oli. Jalga ja kehasse ja mida kõike veel, samal pead jooksma ka, ja? Et siin on jah, et mis ta ütles, et oluline on see, kuidas sa oled valmis reageerima liigaga ja duellidega ja natuke peab ka kohtunikest aru saama, sest siin on teistsugune jalgpall robustema situtamise. No, täpselt. Et see mõttes, et see on huvitav, et üllatust, me tulime Briti saartele. Rugby sugemetega jalgpall. Keegi tuleb, jookseb sulle puusa vissu kuskil. Tead, üks huvitav, tegelikult võiks teha seda asja, et tõmmata sealt mõne Šotimaa kohtunikku lihtsalt see Eesti mängule, meistriga mängule lihtsalt vaataks, kuidas ta laseb mängida. Meil on see varr ja mingi iga puude on see minut aega pausi, et varri vaadata, et elada. Et selles mõttes, et aga muud ju selles mõttes, et loodame, et tegelikult Shenning Larsen, eks ole, tema Kilmarnock, seal tegelikult sai kohe peale, eks ole, ja on seal, vaatad highlight'ides on näha venna hokisöödud, peale löögid, värgid, särgid on sees. Ja siis Tamm ei saa, et see mõttes jama. Aga teeme siis, mida me tegelikult tahtsime teha, siis meistriliiga muremeeter, seda ma proovin siis lahti sõnastada niimoodi. Paanikimeeter, ei, teeme muremeeter. Keelesõbralik või? Keelsõbralikum, jah. See on see, mis on allriim on seal. Yeah. Mis see loogika siis on, et Eesti meistriliigas on 10 klubi, neil kõigil on omad eesmärgid, mida nad tahavad, kuhu jõuda, kust lõpetada. Meil on 6 aina minna hooaja alguseni, ehk tegelikult aeg on, kõik on hästi, aga meie siit kõrvalt proovime siis öelda, et vaadata, et kas, kui mures nad peaksid olema, et selles mõttes, et laiastas ma ütleme nii, et toome siis, proovime näitust, toome Viimsi, eks ole. Viimsi eesmärk on esiliiga võit, eks ole, lihtne. Ja kui mures peab olema Viimsi, et 10, et kas see esiliiga võidetav. Eelmine aasta nad pidid olema üsna mures, sest ees oli Nõmme United oma Sartadega. Eelmine aasta sel ajal vaatasite, et Sarta tuli, Frolov tuli, muremeeter oli, ütleme, 9. Et see esiliiga tiitel jälle ei tule. See aasta, eks ole, kõik on elu lill, muremeeter on, ütleme, 2 peal 10, et see tuulutud Kalevit. Ma arvan, et kui selline muremeeter, siis on see treenerile juba ei eelmine aasta oli Viimsile põhjust väga palju mures olla, see aasta on nagu, vaata, eesmärk on tiitel, on tehtavam, et eelmine aasta sellist ühte suurt valget vaala ei ole. On siis selline lihtne, mis teed? Mina ei julgeks küll selliseid asju. Ei julgeks niimoodi välja öelda, et ei ole kunagi muret. Ei mure aga ma saan sust aru. Ja ma kohe suutaks kohe seda Kosuhovski seda eelmise aasta, et tahaks kaotada. Et siis eel nagu saaks sisse. Et siis sa saad nagu, et kaotus õpetab rohkem. Kus me lähme? Lähme siis eelmise aasta... Mõnel võib-olla on satsil vaja seda. Lähme eelmise aasta
selle põhjal eelmise aasta tabeli põhjal. Et paneme, siin on isegi see, mis on selle klubide eesmärk, see on paaris kohas võib küsimärk, aga Flora puhul on lihtne. Eesmärk on tiitli kordamine. Mis neil juhtunud siis on, eks ole, kaitsesse on tulnud, eks ole, mida ma räägin, Kimov, Kollo, Vihel on tagasi, keskväljal tuli Antonov, ründas Usta Varjund ja ainus suurem või kolm suurt kadu on, eks ole, Lepik, Luka tõudes eriti ja võib-olla, eks ole, keegi saab väljamaale. Ussar Mihhailov on jätkuvalt Alama, Poom, Sappinen. Aga 6 aega enne ma arvan, et Flora muremeeter on ikka päris madalal, sellepärast et võitsid Taudapilsi 4-0, tegid AIK-ga 0-1 niimoodi, et rootslased päris lõpu eel, kus oli mingi, see on päris hea, jah, 3000 inimest vaatab sõprusmängu. Meil on see, et suurt mängu ei saanud 3000 kokku, sest et ilm on keset suve halb, mänguaeg on vale, pilet on rallis, parkida ei saa, bla, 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 ja siis Rootsis Flora tuleb sõprusmängule 3000 inimest, sellepärast, et võtad kurb, aga sest jalgpalli on äge. Sest jalgpalli on äge. Aga mida ma öelda tahan, hetkel 6 enne Flora elulill, mitte ükski mees ei ole ära läinud, mis on peamine, kõik, Sappi on alles, Poom on alles, see on alles, praegu see seisuga, 6 enne. Ma ei tea, kas Floral on üldse mõni mure. Anders Ooper, mis on Flora suurim mure? Ongi nii, et liiga libedalt läks. Ainus mure on see, et sul on vist see, et lähed sõprusmängule niimoodi, et 35 inimest on aastal, saad 2 bussiga peab minema ilma vara. Aga see on hea mure, sellepärast, et uus lähenemine oli see, jah. Aga üldiselt, eks ole, siin ei ole ju ma arvan, et Flora fänn tänase päeval on hetkel on küll väga rõõmus olla. Mure ongi see, et mängijad ei tunneks ennast liiga mugavalt, et ongi, ajad oma rida ja oled oma rütmis sees ja mure kohti ma praegu hetkel tõesti ei oska esile tuua, sest kõik tundub okei olevat. Samas tuleb nõustuda, et ega seal ju, ongi tegelikult ju kõik toiminud, nagu kõik olgu ette ka, tulemused on ju selles mõttes okeid, mehi on, ma ei tea, seal 2,5, nagu sa ütlesid ka, et rohkem kui oli seal selle erakorralisel juhatuse koosolekul. See on nagu õudne, ma räägin, et mõnes mõttes isegi vaadates seda üleüldse meistiliga, ma nagu isegi on mures, et tänasel päeval, rõhutan tänasel päeval, ma olen isegi mures, et äkki see Flora sõidab lihtsalt üle. Me jõuame teiste satsidega ja see seis nagu, kui kõik jäävad, siis on küll ikka retsi. Ilmselgelt kõik ei jää, et seal ma arvan ikkagi mingi osa mängeid antakse kas või lainule või midagi ma mõtlen just see põhimehe, et see, kas see 3. vasakraitsi on Flora U21 või Kuressaare, seal pole vahet, ma mõtlen just põhimehed, eks ole. Jah, selles mõttes küll, et kui kõik nüüd nendega samad Ussarid Mihhailov, kes on vabakendid välismaal tahavad, kui nemad ka veel jäävad, siis seal mingitel positsioonidel on tegelikult mehi nagu ikkagi palju, samas keskväljal on ju siis ikkagi tekib ikka suhtumist ülemehitatus nagu jah. Jah, paneme siis Flora muremeeter 10 pallisüsteemis 2, et elu on nii lill kui üldse, üks oleks see, et on juba tiitel kindlustatud. Abitreenerid kändel Portugalis. Abitreener, neil on isegi abitreener. Pigem üks juba, siis isegi seda mure ei ole enam. Ütleme, et oleks seda AIK viigiga teid paar 1-10, et kõik on hästi. Meeskond loeme siis tulemused ette. Alustuseks kaotasid Nõmme Unitedile 2-4, võitsid Pärnu Vaprus 3-2 ja tegid 0-0 Levadiaga. Või Levadia tegi 0-0 Transiga, see võiks ju olla, vaatad seda, mõtled, et äkki on Viimsi sõprusmängud, aga võta näpust, need on Tallinna Levadia sõprusmängude tulemused, mis Levadial, mis juhtunud on, neil läksid ära Agiri, Mavretic, Musaba, põhimeestest Larsenit ei ole, Turri ei ole, Lepistut ei ole, Kallastet lõpetas ära, ehk lugesin ette päris palju mehi ja siis liitus üks ole Saliste, kes asendab Schönin Larsenit ja siis liitus Musa Samba, kes tegi eelmisest lõpusel Viimsiga trenni, et tõstke Rassi saalis, kes reaalselt vaatas eelmine aasta Kalevi mäng ja vaatas, wow, see on küll Levadia masti mees. Ma ütlen ausalt, ma räägin küll jalgpalli inimestega, eks ole, ja vännidega juttu ja nimi Sambe, võt see on küll äge, legionär, ei käinud kordagi läbi. Ei ilmselgelt on võrreldes eelnevate hooaegadega ja seda, ja Švedovski on tänasest ametlik, mis on
et see on 3. nimi ära, Švedovski eelmine aasta oli kehv. Ei olnud ülihea, oli kehv. Seal oli vist mingid siseteemad Kalevis, et jah, et oleks võinud kindlasti rohkem minuteid saada, aga seal jah, midagi läksid suusad risti vist tundus. Aga eda midagi, kas ma ei tea, kui sa võrdled seda Levadia koosseisu ja minekut hetkel Floraga, siis tundub päris hull seis. Jah, ütleme seal vist nende enda lootus on see, et Sahovaiko tuleb ja paneb need mehed, kes seal olemas on, paneb kõvasti mängima, et see on, ma saan aru, et see võistkonna nagu peamine lootus ja ootus ja eesmärk, nagu et niimoodi nagu see on kahel-kolmel eelmisel talvel, kui seal rahakotti ka rohkem tuulutati ja toodi välismaalt neid mehi ikkagi, nagu ma ei tea, kotiga, et toome ja vaatame, kes nagu head on, need jäävad, on, et nüüd siis ikkagi ütlesidki, võetakse, ma ei tea, Leegionär Kalevist on ju, kes võib-olla väga ei paistuki silma, on ju. Et siis jah, ütleme, Levadia poolehoidjatel võiks olla siuke küsimärke küll, et mis saama hakkab. Muidugi ma natuke Levadia puhul on, kuidas ma ütlen, Andres võib-olla optimistina, võiks öelda natuke seda eelmise aasta Flora vaibi. Eelmise aasta Flora puhul, et vaatasin ka, et esimesed 11 on äge, mis sealt edasi hakkab saama, sest kui sa paned sinna koosseisu, mis ne viimases sõpatus olid, eks ole, mis ta siis on, Valner Väravas, kaitses, Liivak, Tammik, Iboro ja siis on Saliste, nende ees lõhtuvas Poolikuna Peetson ja siis ees, eks ole, Roosnupp, Tampeduu on miski pärast ikka veel satsis, Vendel, ma olen väga hea leping on tal võib-olla. ja Otto näiteks, eks ole, eelmine Vendel, eks ole, tegelikult seda satsi nagu on, aga seal kohe nagu kuskil seal 13. vees, sealt hakkab ta ikka väga ära tiskuma juba, et sulle tulevad juba sellised nooremad mehed. Küsimus on see, mis Ainsalust saab, et Ainsalu isa hooajal lõpuks kindlasti on minek on ja samas ta siis pole kuskil läinud, jätkuvalt teeb ju seal trenni, ka Sahovaiko ütles, et ta ikkagi annab endast parima, et Ainsalu ka jääks, et seal ma arvan ikkagi selliseid mõttekohti on ja samas on ju ka teada, et ilmselt ta tahab vist neid nooremaid mehi ka kaasata, keda ta seal eelnevalt ise seal ju nii-öelda noortesüsteemis juhendanud on, et saab nagu näha, kui palju tal seda nii-öelda võimaldatakse, et pigem ju Levadia pole läbi aastat olnud see meeskond, kes tooks malle, ma ei tea, sealt 3-4 noort ja panem nagu mängima. Eks mis neil puudu vist on, et üks kaitses need puudu olevat, et kaitses on väga samas ikkagi, kui Peetset mängides keskväljal, siis võib-olla kaitses nii häda ei olegi. Ei, ma ütlen, võib-olla sügavust on puudu kõige rohkem, aga mis siis on, eks ole, Lehtmetsad asjad saavad nüüd peale nagu selle. Võiks küll jah, et selles võttes. Švedovski, ma saan aru viimases mängus, ma ühe silmaga need taliturniiri mängu ooti vaadanud ja lugenud, mis seal toimunud, Švedovskit vist natuke allpool proovitakse, et tulemused vist Levadia puhul võib julgelt öelda, et need tulemused natuke nahutasime ja tegelikult ei ole mõtet nahutada, sest Sahovaiko ütles ka, et mängijad pannaksegi muravustsoonist välja, et pannaksegi, et seal oleks Narva oleks võinud ära karistada küll, ma nägin nii palju, et see 0-0 oli jah nagu üllatus. Aga ma ütlen, kui mures peaks olema Levadia tiitlivõidu osas, mina panen selle numbri päris kõrgele, sest et hetkel mulle meeldib isegi Paide linnameeskonna koosseis ja asi rohkem. See on täpselt sama see, et nagu sa ütlesid, et kui tuua see võrdlus eelmise aasta Floraga, see on see, et äkki tegelikult tulebki midagi, aga samas ütleme jah, et võrreldes Levadia tavapärase mustriga on asi ikkagi nagu hoopis teistsugune. Et selles mõttes ta kindlasti jah, seal ma ei tea. Ja selles mõttes on kahju Sahovaikost, et tuli välismaa treener, sai endale hunniku välismaalasi, kõik võta, keda tahad. Ja siis tuled ja näed nüüd, võta, kasuta siit. No on ju, vaat Musaba, mingi Hollandi kõrgliigas, CV-d oli ka ülim, venda vaata, Mavretiks, Sloveenia, mingi liigas põhimees. Ja siis nüüd on selline, et umbes, kuule meil, see Viimsist päris hea mees vaat, päris hea must võtavad. See mõttes, et huvitav. No pane 10 palju. Ütleme niimoodi, et ma veel ühe lisaks, et see oli nagu meil Hollandis oli, kui toodi mängijad esiliigast, et ütleme, et siis mida me tahame Euroopasse jõuda või me tahame midagi muud, et siin see võib anda sellise, kuidas öelda, nagu paha nagu signaali täpselt, et keda me võtame, keda me jätame, kes meil on, et mis meie eesmärgid on. Et võib-olla see on natuke mure mõttes on, jah.
ma arvan, niisugune 5-6 võiks ikka panna. 5 on ju kõik on hästi. 5 on hästi, jah? 5 on muidugi hästi. Panid ühe enne Florale, et kui pole üldse muremõtteid. 1 on suurepärane. 5 on timmis, et see tiitel on päris, ei ole midagi hullu, vaata, et natuke on timmimis. Ma arvan, see on 7-8. 6-7. 6-7 läks vana ja kohe hea, see mees on sigma, vaata. Hea, et meid ei filmita siin. Kurat, ma tahtsin õige, mul läks meelest ära, tahtsin teha noorte saate õige, et neid low-D sisse visata sõnud on Sigma ja skibid ja ta võtta näpust, läks meelest ära. Maitsen välja seda muretsu, jah. Igatahes ma arvan, et sina 5 võid rahulikult võtta, et sa oled natuke Delulu. Ma usun Slavast rohkem kui sina. Ma hetkeseisudades tiitel on see, mina ütlen, see on 7-8, see on see mure, et see sinna läheb nuppe juurde vaja. Vaadates ka tulemusi, et see me sorti meid ratsetame asju. Praegu pole suurepäraseid tulemusi, praegu koosseis on nii ja naa, et kuu aega võib veel palju juhtuda. Õnneks on kuu aega. Meeskond vahepeal juhtus ka selline väike, aga võib-olla oluline reeglite muudatus, et edaspidi, minu meelest on nüüd juba sellest aastast, eks ole, tohib olla 6 legionäri platsil, varasema 5 asemel, selle eest ja tulevikus võib-olla peab olema 3 KTM ja see on nagu raudnem tulevik, et see las see KTM asi jääb, et just see, et vaadates seda hooaega, siis see, et 6 legionäri, see võiks olla eelis sellisele klubile nagu Paide linnameeskond, õige. Paide linnameeskond on siis panustanud mängimisele lätlastega. Viimased 3 sõpatat on siis Liepääl 1-3, RFS-iga 2-2 ja siis Metaga 2-1. Aga nendest lätlastega sõpatutest ajalud on näidanud, et nendest on üsna keeruline midagi välja lugeda. Aga Paide puhul siis võib-olla mis on positiivne, see liitujate lahtujad, eks ole, tegelikult on üsna, eks ole, Televitš, loogiline. Kehv on ju, Kilmor, Pettumus, Kei, Korvet Ratki, Reinkord, kes lihtsalt, eks ole, nagu nii oli 4 ründaja Saliste, eks ole, asendati Tuuriga, eks ole, ja Travalli, kes lõpus nagu tuli appi ja väga ei aidanud, et selles mõttes, et ei olnud ühtegi meest, nende suured taod olid siis, kui läksid Saarmära, eks ole, meil olid varem. Ja nüüd vaatad, eks ole, kaitsesse, eks ole, Andrade, siis Turr tuli ääre kaitsesse, Nigula, tõenäoliselt tehakse kaitsjaks, eks ole, siis need 2 kambemeest, nendest oleks juba üsna vaimustuses, eriti see Sohnast, Jobartek on ka selline mõnus toorik, Piht, eks ole, KTM-ina varusse, noortest siis Smirnov, Surõdin, eks ole, et tegelikult see ja Sapp, Mattias Sapp Viimsist läks ära. Viimsist läks koju tagasi, et ma arvan, sa väga õnnelik ei olnud selle üle. Sapp tegi väga korraliku hooaja ja muidu ja täpselt, eks ta peab nüüd andma lahingu, et kuhu ta seal mahub, ütleme niimoodi. Tihti huvitav Ivo või keegi seal on, et Tšartšu ja Meerits mõlemad on jätkuvalt alles, et ma saan aru, Sapp toodi teiseks värahiks, väga super teine värat. Aga sul ta 3. värat on, siis on ta juba raiskamine natuke. Et okei, saab ta allpool mängida. Aga Linnapea Paidel, ma ütleks, et kõik, kui sul on ainult, mis on meeskonda on minu meelest läinud selgelt tugevamaks, sügavamaks, mis on võib-olla isegi olulisem ja arvestades juurde, et ka legionäridega on natuke läinud asi leebemaks, mitte et Paide tegelikult saab panna 10 eestlast ja kõik on hästi. Aga just see vaja... Tavast nad kevadel mängivadki niimoodi, et Tšaršu ja 10 eestlast, õige, et seal huvitavad see nendele meestele küll, vaata, kas need teavad, need uued kambelased, et kui hooaeg algab märtsis, siis ei ole enam soojas, ei mängi. siis pead lageda taeva alla minema. Ilm on sama, vaata, vedad on, vaata, ei ole üldse hullu, lased plus 15, vaata, ja siis on see esimene, what the fuck, vaata, paned seal kuradi Sportlandil, inimesed jäätuvad tribüünil. Aga ma ütlen, et Paide tiitli vaatus tänase päeva seisuga, seal võib ju juhtuda mis iganes. Sest ma ütleks, et siis tiitli vaates on seis ikkagi läinud ikkagi lubavamaks. Või ma olen liiga optimistlik. Mul on vaikselt satub seda Paide meistriks vaibi jälle. Ütleme nii, et seda
Paidel võiks see aasta olla üks tiitli peal mängib, ütleme, see ei ole esimest korda see tunne, et seda tunnet on siin pea iga aasta siin viimasel ajal olnud. Aga see erinevus on, et tavaliselt on umbes sel ajal mingid legionärid tehtud rahaks. Nüüd sel aastal legionäridest on loobutud legionäridest, kes ei olnud abiks. Et seal on see suur erinevus on, et sul on see Patamoosi alles, eks ole, sul on neid vendi, keda võtta, eks ole. Ma mõtlen, et tiitli koha pealt kindlasti on oluline see, et neil on Anier on, et neil on ju olnud siin ma ei tea, pool aastat eelmastel jälle väravaid ei tulnud seal mängudes, kus oli vaja, ja nüüd kus ikkagi siuke mees, kes seal võib ikkagi üksinda mingid olukord ära tassida, et tegelikult see on ju Paide-suguse meeskonna jaoks väga, väga oluline, et jaa. Ja pluss ma ütleks, et nii palju mis see Gabriel tundub ka, William Gabriel tundub olevat, et jube noor mees, eelmine hooaeg nagu tuli, natuke vajas, tema küll oli näha, et see kuskil laadri kunstmuru vaatas, nägi enam kunstmuru esimest korda, ei olnud nagu väga vaimustuses. Ma arvan, Brasiilia mees võib-olla Asfeldil mängib terve elu, et see varran see ole väga vahet. Ma arvan, ta pigem mängib Asfeldil kui selline kunstmuru. Aga ma ütlen, tema, eks ole, võiks juurde panna see Jam, eks ole, sul on kõik, need on tegelikult noored mehed, kes nüüd on seda, saavad siin ühe korraliku põhja alla laduda, teavad, mis see Eesti liigi on, teavad, mis see tase on. Ma ütleks, et Paides on võimalik põhjust optimismiks isegi. Isest oluline ka see, et nüüd sai ju Vassiljev sai ka terve nii-öelda hooa ettevalmistus teha, et eelmast oli ka ju poole pealt. Minu mõte oli see just. Et nüüd ta on ju ka, et ise on ju rääkinud, et meeskonnas sees on kuidagi seda konkurentsi ja tihedust nagu rohkem, et asi, mida ta on kindlasti tahtnud, et oleks ettevalmistusperioodil, et saab rohkem oma käe järgi voolida seda. Just, täpselt teha, et ma arvan, jah, jälle samas ongi ei ole vabandusi ka. Ei ole vabandusi ka, jah, et selles mõttes see nüüd on, muidu Paidel on jah olnud ja küll need mehed lähevad, kes tehks rahaks, selle eelmast oli vigastusi oli palju, et igasugused jamasid nagu oli seal, aga kui nüüd mehed püsivad terved ja siis tegelikult tal nii-öelda on seal käes materjali on küll, jah. Murets põhjust jälle paneme 30, et tiiti heitluses on nad sees. Üks meeskond, kas keegi on arvu saanud, ma kuulasin seda Sorterneti, mis iganes selle saate nimi on, kus käis Kuno Tehva ja kuulasin seal, küsiti, kas keegi saab teist aru, mis on Nõmme Kalju meeskonna sportlik eesmärk. Mina kuulasin, küsimus selles, et kas Nõmme Kalju, kas on tiitel ja mul kuulasin seda, mul on tunne, et Nõmme Kalju eesmärk ei ole tiitel. Ma ei tea, miks. Minu meelest Nõmme Kalju ainus eesmärk on jõuda Euroopas. Ja kas ma olen valesti aru saanud? Kas kui Nõmme Kalju jääb tiitlita, kas siis nad on pettunud? Tegelikult vist ei ole. Kui nad medali kätte saavad, siis ma arvan, nad ei ole pettunud, et kindlasti kui nüüd küsida Kuno Tehva käest, kas nad lähevad tiitlit püüdma, ikka ütleb, jah, ikka lähme, aga samas ma arvan, nende puhul see tiitlite jäämine ei ole nii suur pettumus, kui ongi Floral, Levadial või Paidel, et aga samas nad kindlasti medalit tahavad, kõige tähtsam on kindlasti Euroopasse saamine, et olla seal nii-öelda selles ringis sees, kes seal eurorahast saavad ja mängivad eurokohtade peal, et jah. Et paneme, et siis Kalju ei ole tiitlimeeskond, et nende eesmärk on top 3 vahetele. See küsimus oleks teil hea esitada kõikidele nende top 4 meeskondadele, mis nad välja ütlevad teilt, et mis on, kas lähevad? Narva Trans ja Pärnu Vaprus lähevad ka medalile mängivad, eesmärgid peavad olema suured. Aga Nõmme Kalju. Ma olen medal kindlasti rahuldaks neid, jah. Et eesmärk on medal, Nõmme Kalju pole teinud suurt midagi, et ole seni, et Iljin, Aleksander, liiga üks paremaid triblaid ja üks suuremaid võimaluste raiskajaid on tulnud ja lahkunud on siis Marin ja Patrik Keevs. Laiast lastu võib öelda, et Marin on nii eriti peale ei saanud, et hetkel on juhtunud see, et Patrik Keevs asendati Iljiniga, mis on üsna üks ühel, et ma ei oska öelda, see on kummaline vaik jälle, mulle ikka meeldib see vanakooli Kalju, et umbes 10 legionäri, konteinerid huudavad, Tallinna Sadamas, konteinerid huudavad, see on õige, ei, on käinud jah, et on mängid 2 mängu, võitsid Viimsid 3-0 ja siis kaotasid RFS-ile, vist oli 0-2. Viimsi kaotas selle mängu, mitte nemad ei kohtunikud andsid, kõik oli kõik need mehed, kes seal testimisel olid, jah, nendega öeldi nägemist, eks ole, ja enam muud ei ole, et otsitakse. Ma arvan, otsitakse uut Guillermet ja uut Promissit nagu jah, nagu ikka. Et aga tänase päeval mina ei tea, Kalju puhul selline murets põhjust ei ole, seepärast, et ma julgeks, et ma ei näe seda suurt ambitsiooniga. Et selline keskmine 50, et medal tuleb nagu nii tiitli heitlus. Ei tea, kas nagu nii, samas kui seal 3 meeskonda ikkagi
teoorias nagu tugevamad, ega see medali võtmine niisama lihtsam ka ei ole. 50 on vahepeal, ta on tehtav, et kõik on chill, et Narva Trans, minu lemmikmeeskond, kas saab selle aastal medali jutu peale panna, medaliplaadi? Ei saa. Ei saa, kahjuks liitujad jätkuvalt 2, värasse Bareiko ja äärele või rünnatule, ma ei teadnud, kuhu ta täpselt tuli, siis Murad Velijev ja lahtusid värahid Raismer ja Matrossovi Intekas oli üliäge, ma kiidan Sortenit. Matrossov ütles, et ta oli 27, kui esimest korda nägi värahtide treenerit. Et see mõttes, et ja siis sa mõtled, me mõnitame, eks ole, seda Matrossovit küll, et kuredi, nii käigas ja tore rapsutavad siis. Ja see on nagu oleks profisportlane ja esimest korda värahtide treener 27 aastat. Ja sa mõtled, kurat, see mees on täitsa imelisi karjääri teinud, seda arvestades, et tegelikult vist on Tadžikistan jälle väljamaale, kõik on hästi ja siis saab taskud raha täis ja Viidas lahtus, eks ole, Velijev on tema asemel ja muud ei ole ja siis on mingid kummalised, mis värst mingi Inglismaalt tulnud testijad vahet ei ole, midagi vist öeldud ei ole. Nende transi eesmärk on kindlasti 5. koht, eks ole, mitte rohkem ega vähem. 5. koht. 5. koht sellise olukorras, ma arvan, nendel mureks põhjust ei ole. Stabiilsus, see on uskumatu, mis toimub. Piirlinnas on stabiilsus. Vähemalt kuskel on stabiilsus seal, Ma ei tea, on teil transist mingitki tähelepanekut, era vist? Ega väga, tõesti lisad, ma arvan, pole, et see kõrgemale küündimiseks ikkagi jääb jõudu puudu. Kaotsid Tammekale, kaotsid Nõmme Unitedile, tegid Viigi Levadiaga, aga ma ütlen, et seal olid testimised, värgid, särgid. Ma ütlen, Narva Transi puhul, kas 5. koht on eesmärk, kas mureks on põhjust, ma ütlen, ei. Vääradi tehtav, see muremeeter on hetkel 20, sest märst, et seal on Eesti parim treener Kosuhovski. No ma ei tea, kas saad 5. kohta, sul on Tammekaga siin nüüd võitlus, Igor Prinsiga võitlus. Muremeeter 40, okei. Kosuhovski näeb nagu öösel unes, Prins tuleb jälle. Ma ei näe, et nad 5. saavad see aasta, ma arvan, et jah. Siin on teised meeskond eespool. 50. Tõstame 5 peale. Me oleme keskmine, okei, ma saan tegelikult, ma nõus, Pärnu suur mure on see, et Palberg läheb ära, eks ole. Aga nad asendasid siin Mark Anders Lepikuga ja Viidas. Ja Viidas on siin juhul löönud väravaid. Et neil on selles mõttes elu lill. 9 tükki lüüa. Jah, mis juhtus, siis on nemad tegid 2-2 Viigi Floraga, raadsid 2-3 Levadiale ja siis võitsid 9-2 Kuressaaret. Nende tulemuste põhjal. Kõik on super, aga seal on festival hakkab tulema. Ära festival. Seal on muidugi see, et kõikide puhul peab arvestama, et igal pool mängis 25 mängijat per mäng ja seal see lõi, Kuressaarel on see, et pole pinki, pole pinki, et seal laias taastus mingi vahetusmeeste seas ja Matis Kalvetal vana. Mis nende hooaja eesmärk on, et jääda püsima või saada Pärnu eesmärk on 5. koht, edestada Transi ja Tammekat. Ma paneks selle eesmärgi võib-olla isegi kõrgemaks, aga ei, mis on kõrgemaks, see ei ole tehtav. Ma mõtlen, mis on reaalne eesmärk, mille on rahul võiks olla. 5. kindlasti rahul olla, jah, see muud ei olegi, eks ole, Madis lõpetas ära, see on vist varem teada ja Veensalu läks siis Velkot viima esiliiga meistriks. Eks ole, ja Pajo jäi, mis on oluline. Osteti välja, kui sulle osteti välja. Paalbergi rahade eest. Seal ma arvan, et mingi tulema mingi Ainsalu ostetakse ära. Brent Lepisto on ju täiesti saada. Viitsid sa seal Pärnus elada märtsis? Suvel, jah. 3 kuul leping. Võib-olla maist algab juba mai, juuni, juuli, august. Pool septembrisse võib-olla ka 4 kuul leping siis nagu. Aga ma ütlen, et kuulates Pärnu või kuulates ooperi entusiasmi, siis ma arvan, see muremeeter küll vaadale Pärnu kohta kindlasti ma ütlen. Kummas sa paneks praegu 5. kas Pärnu või Transi? Kuule, aga ma kui Palberg, kes saad miljon, siis on see, et terve aastaks on mured läinud. Muremeeter 1-10, see on kõige õnnelikum lugu Eestis. Teil on õigest, kui see Haapsalu jutud on õiged, siis see on... Seal ei ole ühtegi muret. Saab lausa mingi kinnisvara soetada. Sellepärast ongi nii vähe neid diile on. Nii vähe diile on, seal on see pidu, praastik. See lõpuks ometi Sunset on nädala sees lahti. Pärnu kõige õnnelikum klubi Eestis on hetkel Pärnu kui 5 koht ja arvestades jätkas see raha. Ei, aga Paalberg peab kõigepealt olema maha müüdud.
Küll ta saab, küll kuhu ta pääseb. Tartu Tammeka, ma arvan, Tartu Tammeka eesmärk ma pakuks, on ta 5. koht. Ma usuks sama, et peab olema see Kuressaarde laadritega timmimine on häbiasi, tiirid ja asjad, ma arvan, seda meeskonda tahetakse uuele tasemele, mis on Tartu teinud, üsna arusaamatu mõnes mõttes tulemuste poolest, et ma just ise vaatasin tänu selle, et nad mängisid Kaleviga ja seal 0-3. Ja 0-3 täpselt, et Ja tegelikult võimalusi oli nagu nii palju neil, aga mis siis näitaski võib-olla just seda mentaalset nõrkust võib-olla, et tegelikult oleks pidanud suruma rahulikult oma mängu seal peale ja neil võimaluste poolest nad oleksid vähemalt 3-3 võinud mängida või isegi võita seda, aga näed 0-3, et võib-olla see näitab natukene mingit sugust nõrkust, sest järgmise mängu nad panid jälle ära. Panid Nõmme Unitedile. Panid 6. Seal jälle Nõmme United seal eksperimenteeris natuke kahe päevast. Mängis lastega, võib öelda julgelt. Tammeka siis on teinud lahtujad mined oli olulised, Tani Moovo minek on oluline, Liit, So oluline, Järvelaid, Atanda. Nad tulid siis, mis see sõnum siis on olnud peatreener Voolaidilt, et otsiti Eestist, aga Eestist ei ole võtta kedagi. Et keskkaitsesse toodi Oliver Kandras lahti. See on üks põhjus, miks mul meeldib teha neid ülemineku hindeb panna, seepärast see pressiteate, mis tulevad. Soome Tõrgligas mänginud vend ja esiligas mänginud vend ja super ja siis vaatad, viimased 3 aastat, ma arvan, 99% mängudest on Soome 3. liigas enam, 4. liigas, et suht suvaline. Maarin kindlasti abiks ja siis on mingid vennad testimisel Timmi! Ma loodan, et see see on kõige parem nime. Timmi ja James. Ma loodan, et Timmi! See võiks võtta lihtsalt nime pärast. Timmi ja Jimmy. Kui kaudel on Tartu Tammeka 5. kohast, ma ütlen, Tartu peaks olema ikkagi mures, sest nad eestlasi ei ole saanud peale Maarini. Ma ei teagi, kas nad jäid hiljaks või sinna ei saa või mis see mure on, aga mingid, nad säilitasid tuumiku. Aga see tuumik ju oli välja kukkumas, et selles mõttes, et see tuumiku säilitamine on siis hea, kui sa oled Eesti meister, mitte siis, kui sa oled Eestis eelviimane. Et ma ütles mina Tammeka fännina, ma oleks peaaegu sama murest nagu Levadia, et see tabeli hetkeseisud, rõhutame kuu enne, hetkeseisuda pigem, eks ole, kui mul küsitakse, võid olla nõus, et kas Tammeka on pigem 5 või pigem 9. Pigem 9, Pigem 9, jah. Et kindlasti me 2 vahel, ma arvan, suurim muutus on ikkagi see, et Voolait tuli peatreeneriks, et see ikkagi, ma arvan, see on samamoodi, kui Levadia loodab, et Zahovaiko teeb seal ikkagi natuke nagu imet, siis kindlasti Tammeka loodab veidike Voolaidi puhul sama asja nagu, jah. Nõus, et samas Pärnu ja Narva nagu tundub olevat natukene paremas seisus. Natuke. Tunduvalt. Et Tammeka pool mina olen üleüldse, et mina ootasin hoopis muud, et uus ajastu Tartus ja mina personaalselt ootasin, et seal natuke raputatakse, et seal nagu, alati me räägime siis Tartu mudavussooni jäämisest, siis minust seal on seda vaib. Laadri puhul, mis on Laadri eesmärk, ma küsin? Jälle ei tea. Et väikseid ülemineku mänge. Ma arvan, et Laadri ambitsioon on kõrgem. Kas siis Laagri paneb ka endale võib-olla top 5 või? 5 on või mitte top 5, sorry. 5 on liiga kõrge, samas jälle 5 tundub jälle liiga suur amps. Aga miks mitte samas jälle, kui sa oled selline teise poole klubi, siis tead 4 esimest on eest ära, et olla nagu... Küsimus on see, kus sa üli pettunud on, kui Laadri jääb 6, ma arvan... Ei, nad ei ole pettunud, kindlasti ei ole pettunud. Ütleme, et Laadri eesmärk, see on reaalne, kas teil sobib, et nad tahavad edestada Pärnut, Narvat või Tartut. Ma just mõtlesin, et see ongi see võrdlusmoment, et neid 3 siis, või neid siis 4 satsi oma vahel. Maatohtade Provintsi satse, vaata, õige. Et olla edestada ühte provintsi satsi. Ühte või 3. 3 on keeruline, jah. Ütleme, ühe Laadril Baturins läks. Ega muud ei juhtunud. Marneigol on kurb meel nüüd, jah? Ei, seepärast, et kuulus Vainule oli selle ärai nimi, eks ole, oli, jah. Tema nüüd sai võimaluse ja Meesit, et noored äras, kiidame head, Liit, väga üleminek Liit, vaata, Kalju siis on hakkama, aga endine noortekoondislane, ma arvan, et Laadrisse üli normaalne see. Minu üks alatine lemmik, Huuro Palutaja,
mees, keda ma ei jõua ära, ma vist ma arvan, enne lõpetame ära, ma saan üks mees, kes ma usun nad lõpuni, ma vaatan seda mingi päevadel, mõtlen, kus see mees on ju parem kui, ma ei tea, Hussar, miks ta ei ole koondis. Ja siis tulevad need perioodid, kus sa mõtled, et ta ei saaks Viimsis ka peale, no niimoodi kõigub see mäng, ta on täitsa haige. Ja siis Sander Soo, kes ma just midagi arvata Paidest. Paide ta ei ole veel jah näidanud ennast, aga... Ja siis on mingid vennad testimisel, aga testimise praegu ei lähe arvesse. Ma ütleks, et Laadri arvestades, et Eermi on olemas, Triis on olemas, ütlen nüüd see kolmas nende teravründaja, kes sinna eelmine Sillamaa on olemas, kõik asjad on olemas. Ma arvan sellise, kui ütleme Laadri eesmärk on 7. koht, ma arvan, et nemad on üks muretumaid neid, et... Kui see on nii, siis küll jah, et 5 on võib-olla tõesti liiga kõrgelt loodetud, aga... No, uus staadion. See aitab. Kuressaare, nagu öeldud, ütleme, mure on siis 20, et see, me ei tea ta eesmärki, me ei tea, ma ei oska Laadri seda sihti panna, kus on tegelikult see, kus nad oleks ülirahul ja kus nad oleks pettu. Mul on tunne, et Kuressaare on natuke paremas seisus, kus nad olid eelmise aasta alguses. Ja, oota, siin on veel, Floral on vaata, kui suur see koosseis veel, et siin on veel perspektiivi veel, et kes neil on seal, et seal jube keeruline öelda, aga samas tulemused praegu jah. Hetkes ei ole väga positiivne. Et nad kaotasid... Kõik muu on hästi tulemused järgi nagu. Et nad kaotasid küll 29 Vaprus, mis oli veel. Okei, aga nad kaotasid ka esiliga meeskonnale nimed Viimsi. Ei, no... Et vahetaks kohe kohad ära, et Kuressaare esiliigasse ja Viimsi kõrgliigasse. Jah, et see on tassu mõtted. No Kuressaare, mis ta teinud on siis... See oli ka nii mingid... Eelmise aastal võrreldes, kes Paju Nurm lõpetas, eks ole. See kindlasti väga suur kaotus neile. Keskkaitsest Pihela hetkeseisud on Floras, Antonov keskväljalt, Jetkimov oli eelmise aasta lõpus ja Ermatšenko, ma ei tea, kus ta läinud üldse nüüd. Ei ole Viimsisse meil. Ja siis minu lemmik, Eesti parim turvavis jalgpallur Pevtsov ja loomulikult Smirnov, kes oli väga kõva asi seal keskväljal, et tegelikult saatad ja siis eks ole Brunn vist on, ta vist on tagasi, okei. Ja see list on pikk, tulnud mehed. Natuke lühem hetkeseisuga. Luka, kes on siis uus Pajunurm, Jüriso, ma ei saa aru, miks ta ei läinud tulemusklubisse. Jüriso, mina eeldasin, et ma eeldanud, oleks oodanud seda sinna Paide liitujate nimekirjas, mitte Kuressaare, aga okei. Ja Rasmus Talu varastati Viimsist. Mis on vist kahju. Jah, on. Aga ta oli ikka Kalevi mängija. No jah, ma ütlen, et ei jäänud teile. Ja selline see seis on. Ja ütleme, lähtus sellest ametlikust asjast. Hetkel, vist on see 29 vist näitas selle mure kohe ära küll. Et sul on see nendel, hetkel, me räägime kuuad enne, et ootame need ametlikud asjad ära, aga see pink on vist ikkagi päris karm. Jaa. No see alati jätti Kuressaare probleem olnud, et see pink on lühike ja samas, kui sa lugesid ette ka selle nimekirja, palju mehi on ära läinud, siis ilmselgelt see on veel lühem, kui ta enne oli. See vist on täpselt see... Enne meie mängu olid väga positiivsed seal sõnumid, kus treenitakse, kui palju mängijaid oli, aga nüüd 2 viimast mängu ei ole väga positiivselt näidanud neid asju. Mainime ära, et David Anders võib ka vist öelda, et on nende mängija, sest ta mängis juba Viimsi vastu ka, et see pole ametlikult välja hõisatud, aga on, eks ole. Et ütleme nii, et kui sa saad... Ma ei tea, mis nende eesmärgid on. Kuressaare eesmärk on 8 koht, et ülemineku mäng, et sa ei taha kohtuda Viimsiga ülemineku mängudest. Kes nüüd võidab esiliiga siis nüüd? Vaatab. Et igatahes, et eesmärk 8 kohta 8. kohast, see tähendab, sa pead edestama Laadrit. Ammekat, sellest on ikka päris kaugel. See on ikka raske, jah. Hetke koosseisuga on ikka selline mure, ma arvan, 70. Samas nad ju näitasid, et ka meie vastu läksid juhtima, Pärnu vastu läksid juhtima, et siin on timmimise küsimus, et ma nagu kohe... Ma mõtlen hetke seisuda, eks ole, et ootame, ma olen ka rinde, et sinna tuleb 5 meest Florast ja tegelikult see sats näeb välja. Aga hetke seisuda. Mine sa tea, äkki Flora otsustab... Pigem on murekoht praegu. Paneme siis selline 570 ja meeskond, kellest me just üldse
seisukohta võtta. Miskipärast on Nõmme United. Nõmme United, mis ta siis teinud on? Lahtunud ei ole keegi. Ja tulnud on Järve Laid. Ja siis on me testimisel, et Solartei on see jaapanlane, kelle nime ma ei tea, ja siis mingid Tabasalu noored, aga noh. See on see igipõline suur küsimus, et kas sa proovid meistriliigasse minna selle esiliiga meeskonnada või siis lööd uppi ja ma ei teagi, kas seal on õiget vastust. Ma arvan, kunagi tulevikus saame ka Andres sinuga saada seda teemad rääkida. Loodetavasti. Aga ma ütlen, et nende seesama võitsid Transi 4-3, raatsid samas varumeestega, nagu öeldud, et sulle Nõmme Unitedil 0-6, aga on nagu so and so, et seal paned selle esimese 11 väljakule, kas tundub olevat meeskond, kes on parem kui Tammeka, siis tegelikult mõnes mõttes nagu ei tundu vist. No jah, pigem võib-olla eelmise hooaja põhjal ma eeldasin võib-olla ka, et kuidagi United teeb talve rohkem mingeid tõmbeid, kui eelmine talv ikkagi oligi Frolov ja Saka võeti, et siis võis ju öelda, et äkki nüüd nad teevad veel midagi sarnast, aga ilmselt nad, ma ei tea, see on 2 varianti, et kas nad usuvad, et nii on võimalik või teine on see, et rahakotti hakka rohkem peale, et reeglil kahe vahel see asi nagu on. Ma ei tea, sa oled Nõmme Unitedit näinud oma silmaga või ei ole? See aasta ei ole isegi. No seda, mis see 6-0 nüüd, seda ma nägin seal, aga see ei ole see, on ju. Et tuleb natuke rohkem jälgida, et siin midagi suurt rääkida ja kommenteerida. Unitedi kas 8. koht? Ma eeldan, nende eesmärk on... No kindlasti, ega seal iga tagumise eesmärk on ju see, et nad ei taha ei välja kukkuda üleminek mängudele minna, et seda õnnestab vältida, see on kindlasti hooaeg juba korda läinud. Ja siis sa pead, kellest sa parem oled, kas sa suudad Harjud võita ja kas sa suudad Kuressaaret võita. Aga paneme, et pigem on ikka muremeeter 7 peal 10, eks ole, et ma arvan, et pigem kui ma peaks neid ennustama, see on hea küsimus, kas sa pigem ennustaks neid 8. või pigem viimaseks? Vist pigem viimaseks. Kui me nende 2 vahel valima või? 8 eeldab, et nad edestavad Tammekat või Laadrit. 8. Ja. Siis pigem... Seda on küll. Kuressaaret nagu nüüd. See on ikka see pigem on ikka raske nagu, jah. Aga ma ütlen, et siin on palju aega ja saab veel varsti peab vaatama ka neid meiega vist viimane kontrollkohtumine neid. Ai, siis lähevad kaotusega hooajale vastu. Kättemaks eelmise hooaja eest, jah. See on küll ju valus see. Ehk siis, mis me vaadates numbrid, siis kõige rohkem meie muremeeter on põhjasettel Tammekel, 80. Ja kõige parem on seis Pärnus, et muremeeter on 0, elu on nii. Elu on nii. Suvel päikegi vaistma hakkab, siis on nagu... Raudselt nii vahepeal saade ja paneb üles ära, siis tuleb mingi tiil läks katki, Palberg ja kõik aknad on kinni, kõik on halvasti. Et oli uus peadräänud, mis ma see pratsiga see ei õnne. Aga ega muud ei ole. Danil Sotšikov liitus vahepeal Nõmme väljuga, näed, saab ühe nime veel juurde panna siin. Aga Sotšikov ma väga ei näe, et muudaks Railud suurt midagi. Aga võt, et selline on, et ei ole, ma ütleks, et neid murelikke klubisid on pigem rohkem, et sulle Levadia, Tammeka, Kure, United. Kellel erinevad mured ainult, kes tahab meistriks saada ja kes tahab püsima jääda. Aga ütlen, ega siin ei ole, et on veel mingid muresid teil endal hingel Eesti jalgpalli osas, ega ei ole. Ma just refreshin igaks juhuks Pärnu seda Instagrami, aga seal ei olnud ühte uut uudis praegu. No loodame, et see läheb, et mingi jama oleks käima. Mis on järgmine, siis nüüd teeb Viimsi nurk. Mis on järgmine siis see vastane? Järgmine vastane, jah. Levadia. U21. Siis on tehtud. Kus on teie lõpuküsimus ooper? Jumal, Reitor võiks saada. Ja ma ütlen, see mölanurki algus, see rikkus kõik ära. See oli esimest viimast korda. Kus oli keeleliselt? Palbert läheb Prantsusmaale. Nagu sa ütlesid, sa ei saanud seal midagi aru. Mis klubis oli sul keeleliselt kõige raskem? Kas see Hiina, Venemaa, kui hästi sul see vene keel suus oli?
Taanis vist räägivad kõik inglise keelt on ju, seal vist ei ole. Jaa, aga ikka pidime taani keele ära õppima. Kus oli? Hiinas ei olnud mitte mingit šanssigi, et sa õpid, et seal olid ju tõlgid, on ju. Kes tõlkis vene keeles, kes inglise keeles, et see selles mõttes oli lihtne. Loomulikult, kui tahetud sulle tõlkida, siis ei tõlgitud. Eks see oli väga valikuline. Kuidas on olla klubist, kus on tõlk? Mis tunne? No minul oligi see, et abitreener oli, kes oli Aachenis vist olnud ja see oli Rooda kõrval kohe ja meil oli päris hea klapp, et samades kohtades kohe olnud käinud seal, mis seal kandis oli ja tema tõlkis inglise keelest ja siis oli nendele nii-öelda idapoolsetele mängijatele oli venekeelne tõlk, et ma olin kuskil seal vahepeal, kes sai siis kolmanda tõlke öelda, et kuule, et see ütles nii ja too ütles naa ja ise paned kokku ja siis, mis asi see siis on ju. Aga eks see läbi tõlgi, ma ei usu, et ükski treener tahaks läbi tõlgi nagu juhendada. Et see ei olnud jah, võib-olla kõige parem lahendus. Kas vene keel, mis 2 aastaga sai täitsa suhu? Ja see võttis, ütleme, ma arvan, 2 võttis aega, et täitsa ära harjuda, et võisid olla siin koolis õppinud küll, aga esimesed 2 kuud oli selline ainult roppused jah, et ei tahtnud väga rääkida, aga siis tuli jah automaatselt, et nüüd kui peaks ma arvan, et praegu ise pigem on hea võib öelda. Kuidas siis 10 nüüd muidu Venemaast aga Aalborgist rääkides oli see küll, kui et see oli selline nali trennis, et kus järsku mängijad said aru, ta saab aru, et enam ei saagi teda selja taga rääkida selline, või trennis midagi ära teha, et ta saab aru et see oli selline tore ja vahejuhtum seik, et see võttis ka ikka 2-3 kuud aega, et hakkaks taani keeles midagi mõikama. Nii, sul on sellised riigid nagu Taani või Aalborg, Moskva, mis ta on Rooda, Šrangai ja Küprosed, kus oli klubi poolt kõige parem elamine? Mis on selline, mis sa mõtled, kurat, kus ma omal ajal elasin? ma ei tea, et kõik on omamoodi mõnus. No nii, Aalborg, seal oli väike korter. Seal oli selline maja teine korrus, et see alumised inimesed olid väga sõbralikud, mina elasin teisel korrusel, väga mõnus selline, aga ei midagi sellist fancy't. Moskva, seal ma eeldan kurat, seal on mingi lukskorter. No seal oli, ma ise võtsin selles mõttes natukene turvalisema keskkonna, sest mul oli just laps sündinud ja siis ma mõtlesin, et laps võiks ka ikkagi tulla sinna, aga seda otsustasime, et ei ole kõige turvalisem võib-olla keskkond ja see jään. Aga mul oli et selline suur kõrge maja, kus oli allturvamees üleval mitu ust ja siis oligi, et mõned, kes elasid, ütleme, kordades odavamas kohas, siis oligi, et esimesel õhtul juba rööviti ja tuldi sisse, et see oli selline vajalik turvameede oli, et sul on jah 3 turvaust ennem kui koju jõuad. Dirk Rade, see on mingi väike liht. Roodas oli, no ma elasin Maastrichtis, mis oli ikkagi kallis ja oli väga mõnus selline. Algul oli Belgias tegelikult teisel pool piiri üldse, aga siis ikkagi öeldi, et peaks Hollandisse ära kolima, seal oli mingi maksuteema, et nii päris ei tohi, et saad palka Hollandist, aga elad Belgias, et seal oli natuke odavam, aga Maastricht oli iseenesest päris kallis koht. Mis ta oli siis ka selline mitmetuhan korter? See oli jah, ei ole klubi, igal poolt oled ikka ise maksnud, ei ole niimoodi. Aalborgis, oli jah klubi poolt, aga seal oli ikkagi valikud anti, et kus sa tahad, et oli linnas, ma olin natuke linnast väljas, et Šrangai, seal oli lühike sutsekas midagi. Seal oli ka klubi poolt ikka antud selline, jah, ei oska midagi öelda, seal olid kõik majad nii kõrged. Madalal oli mingi 4. või 5. korrusel. Aga Hiinas oli see, et 4. korrust ei ole, 4 on mingi ebaõnne number, neil oli 3. ja 5. Ja Küprosel, kas sa elasid korteris või said ikka luksus? Seal oli selline, ja meil oli selline kompleks alguses, kus me Vunk elas, seal elasime ühes mingis kompleksis koos, aga siis ma kolisin linna ära, sest see oli mõttekam, kui seal hakata kuhugi kogu aeg linnast välja sõitma ja nii edasi. Aga mis see, kui Läšikas esimene asi, et sa vaatasin, et oleks eluroht korter, trennile võimalikult lähedal või pigem vaatasid, et linnast väljas ja rahulik, et kuidas see mõtteprotsess? Algul vist Aalborgis
tegelikult ei huvitanud, igal pool anti sulle auto ju tegelikult kasutamiseks, et ei olnud vahet, et Küprosel oli küll niimoodi, et elasid seal linnast väljas kompleksis, aga ega ma ise väga süüa ei tahtnud teha, siis oli iga õhtu ja sõida linna, et mul oli mugavam seal linnas elada. Mis teeme viimased, täna võib põhjab. Nii, mis on, vaat see räägitakse, vaata Eesti suusatajatest, et kunagi olid nii kõvad mehed, et sponsorauto, mis neil said Audi või? Škoda. Mersud olid minu meelest. Ei, no said, vaata öeldi ära, et said Škodad ja siis öeldi, et mis perse, me ei taha Škodat. Mis need sellised klubi poolt auto, mis on parim ja mis on kõige kehvem? Kas kunagi ütlesid ära, pakuti, ma ei tea, Toyota Corolla, salid istuge sisse. Algul anti selline rooda värvides valge, punase triibuline Aalborgi kirjadega Mersu oli, mis oli 700 000 läbi sõitnud. Aga siis pärast anti Volkswagen Golf, no see oli väga hea auto oli, mis seal edasi, Moskvas ei antud midagi, ei, seal läksin oma Audiga, mis taheti isegi ära varastada. Üks kord istusid autosse, vaatasid, seda süütelukku pole sees. Aga õnneks hakkasid igasugused immobilizerid, asjad hakkasid tööle, et ei saadud. Aga see ei olnud seal 3 turvaksa tagasi? Seal oligi Eestis pannud peale need immobilizerid ja käigukangi lukud ja need olid juba kõik ära võetud. Aga õnneks see asi töötas ära ei viidud, jäi alles, et see oli oma auto õnneks. No, mis seal edasi? Roodas anti... Mis Roodas anti? Ei, jälle oma auto. Jah, aga et seal oli jälle Eesti numbritega auto, mis oli pärast, et oleks pidanud registreerima Hollandi numbrite peale, et muidu see toll tuleb ja maksa makse, aga... Hiina, no seal sõidutati meid bussiga ringi, seal enda auto, ma ei kujuta ka ette, see liiklus, mis seal oli, seal ei elaks üle seda. Et siis, kui hakkad nii võtlema, siis oligi ainult ju Aalborgis, on ju, anti. Ja Küpros? Küprosel anti ka midagi, jah. Mingi ei olnud bussiga. Seal Küprosel vähemalt teatakse, et kui on turist, seal anti punaste numbrimärkidega auto. Hiinas oli see, et põhimõtteliselt igaüks korjati siis kuskilt hotellis peale. Me olime väga lähedal üksteisele ja selline, et korjati ühes kohas, saime seal mingi bussipeatuses kokku, siis pandi kõik bussi peale, nagu oledki võõrtööline. Mais vaatad, ka sõidavad. Ja täpselt selline. Ehitustööliste bussid. Ja täpselt nii oli. Praegu on sõidavad ja mingid Maxiva bussid ja IKEA bussid Shanghai, Shenhua seal olid ka ju 2-kordsed, 3-kordsed, ma ei tea, 5-kordsed teed olid. Aga seda kuskil, seda hiljem ega vist ei olnud seda, et tegelikult ei vist savi, et ei ole see, et ma tahan või üldse, kui sa oled oma autoga, siis kas see annab sulle mingit rahalist boonust? Hollandis oli küll, et sul mingi kilometraaž maksti kinni ikkagi, et sa said seda autokompensatsiooni, et siis oligi, et kas sa võtad siit või võtad enda auto, noh, mul oli mugavam enda auto võtta. Et olid uue süütelukuga saanud? Ega nüüd no ongi, sa võtad Audi A6, mis on mingi kõige varastatum auto üldse läbi aegade seal ja viid ise Moskvasse, palun, tood kandikul neil ette. See oligi, et käisid söömas, mul tegelikult auto oli selja taga ja suudeti, näed, sisse murda niimoodi, et ise tähele ei pannud. Lähed vaatad alla, mingid suunatuled vilguvad, teema on, käid ümber auto, keegi pihta ei ole läinud, lähed sisse, aga süütelukku pole. Moskva oli siis, ma saan aru äge. Tegelikult oli elamus ja seal oli, et see liiklus oli, katastroof oli. Kui liiklust ei olnud, sõitsid 7 minutit trenni, kui liiklus oli, siis tund aega. Aga sa oli ainult seda vilkurit katusele käinud? Seda küsiti, peatati kinni, politsei peatas kinni, lase signaali, mis mõttes, et seal oligi, et vajutad signaali, siis selline politseile oma nagu erilise kõlaga selline signaal, et kohe tšekati ära, kas sul on see või ei ole, et laske mind vahele. Ei. Sellega tuleme rekordpikale saatele, kui me hakkame soiguma, vana inimesed nagu soigume saates, ma ei tea, mis asjad. Öelge siis nii, kui ma rulli otsin kuulmisin, et siis edu sulle sinna. Aitäh. Sulle sinna olümpiale. Aitäh ja nägemist. Delfi jalgpallistuudio lõpuvile annab Olipet.